tuaj ceeb tsheej. Kuv mas ua npau suav pom Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv. Twb tsis yog ua npau suav li, Vajtswv cia li qhib kuv lub qhov muag, es kuv cia li pom. Es Vajtswv hais tias kom kuv ua ib txoj hauj lwm rau hauv peb cov ntseeg, rau hauv peb pawg ntseeg. Yog kuv tsis ua ces tsis ntev lub pawg ntseeg yuav puas tsuaj. Mas kuv hais los xwb lawv tsis to taub, muaj ob tug, muaj ib tug tias hais los xwb tsis to taub, muaj ib tug tseem hais tias nyuam qhuav tshwm sim rau kuv nag hmo es kuv mus kuv yuav ua li cas hais tau xwb lawv. Yog kuv tsis hais ces peb lub pawg ntseeg yuav tawg no na, peb lub tuam tsev yuav qaug no na. Kuv tsis yog lam khav theeb, tiam sis qhov Vaj Lug Kub no hais, kuv tsis tau khav hais tias kuv thiaj li yog. Tiam sis nej txais tej moo zoo, tej txoj moo zoo uas tsis lawv li peb qhia. Kuv coj loo tus niam tsev ntawd mus rau ib qho, kuv tuav Yexus lub npe no, koj yog leej twg tiag tiag? Kuv yog Yaj, nws hais lus tsis meej, nws tias kuv yog Yaj no. Kuv yog Zaj. Zaj yog leej twg? Tshwm sim tshooj 12, yog nej nyeem kiag nqe 1 txog ntua nqe 17 ntawd, Zaj yog yawm ntxwv Siv Qeeg Nyob, niag nab txwj nab laug. Muaj ib tug ntxhais tuaj hauv Nyab Laj teb no tuaj txog ntawm kuv lub tsev thov Vajtswv Thaib teb. Kuv thov Vajtswv rau nws, dab tawm tsam tuaj. Koj yog leej twg ntawm Yexus lub npe koj yog twg? Kuv yog Xatas, kuv yog Luxifer, kuv yog yawm nyoog. Ib tug ntxhais zoo nkauj rhib lub ntsej muag dawb paug, tiam sis thaum nws hais li ntawd mas nws qaug nrov poog rau hauv pem teb lawm. Nws lub ntsej muag yog kiag ib lub niag ntsej muag txiv neej ntsuab ntsuab ntev ntev zoo li niag ntsej muag dab es lawv pheej ua ua hauv nas daj. Hauv siab su los me nyuam yuav tawm mas me nyuam tawm nrad os, dab yuav tawm mas dab yuav tsum tawm pem os, dab los pem los. Ces hauv siab su los luaj nkaus plab niag me nyuam di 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 yuav tuag. Nws yeej hais tias nej tsis yeej peb li os, peb twb ua tau ib lub tshav rog loj heev rau hauv no lawm. Vajtswv cov tub khais tub tuaj tawm tsam peb ntau zaug tsis yeej. Kuv tias peb tsis tau hais tias kom peb yeej koj, Yexus twb yeej koj lawm na, peb tus Vajtswv yeej koj lawm na, nws kom peb tuaj ntiab koj tawm xwb na. Kuv nug tus ntxhais no hais tias koj puas muaj Yexus kav koj lub siab tiag? Muaj. Yog dab muab koj tuag koj mus qhov twg? Kuv mus Vajtswv lub teb chaws. Kuv tias dab, koj tsis txaj muag los? Tus no yog Vajtswv li na, es koj nrog Yexus nyob ua ke tsis tau na. Tawm ces tawm xwb. Ces nws kuj tawm lawm. Tus ntxhais no kuv paub tias nws nyob ib ncig ze no thiab, nws tus niam laus nyob nrad no. Tus niam laus pheej hu kuv hais tias, Rwg hais tias koj mus ze ze Rwg lawm, koj puas kam mus saib Rwg? Kuv tias kuv tsis muaj sij hawm li os. Txij lub ntawd ces nws dim dag lawm. Es tsis yog lam tuaj khav, tsis yog lam tuaj cem nej kom nej ntshai. Tus no yog tus uas hais rau kuv hais tias cov poj niam teb chaws no raug dab coob li cas rau li cas. Nws tus niam laus Rwg muab tau kuv tus xov tooj rau, nws hu kiag tau kuv. Xwb nruas Hawj sim neej no mas kuv xav tias kuv yuav taug koj tau koj tus neev taw xwb. Kuv tuaj nrhiav koj txog ntua los rau teb ob zaug, thawj zaug kuv muaj 14 xyoo xwb. Zaum tom qab kuv tuaj txog lawv tias koj nyob Thaib teb, kuv tsis muaj ntau taw nkag Thaib teb. Kuv tias ua cas es tsis taug Yexus tus neev taw yuav taug Nruas Hawj tus neev taw na? Ib txwm hnov koj cov lus ces yeej xav taug koj tus neev taw xwb. Koj puas muaj Vaj Lug Kub? Muaj thiab. Nyeem, nyob hauv tsev kuv nyob nraum zoov, mus muab koj. Muab tau, nthuav rau Yelemis tshooj 17 nqe 5 nqe 6, nthuav kiag tau. Kuv nthuav tau lawm tiam sis kuv tsis nyeem, kuv laj laj hu koj li, kuv hu tau koj kuv yuav nrog koj tham, kuv khwb xov tooj na, kuv tsis nrog koj tham no yog koj tsis nyeem na. Nws nyeem tag nrho nws, o, paub lawm lauj xib hwb. Vaj Lug Kub nqe ntawd hais li no: Kuv twb foom tsis zoo rau tus tib neeg uas khiav tawm ntawm kuv mus cia siab rau tib neeg tu zog uas txawj tuag. Nws lub neej zoo li tsob ntoo tuaj tom thaj, tuaj tom tiaj suab puam ntawm thaj av qab ntsev, tsis muaj dab tsi zoo rau nws. Ntawm nqe 7 nqe 8, tiam sis kuv foom koob hmoov zoo rau tus neeg uas cia siab rau kuv. Nws lub neej zoo li tsob ntoo uas cog rau ntawm ntug dej. Nws tej cag dhau cag mus nqus dej nruab tiv txwv los yug nws. Txawm yog ntuj qhua teb nkig tsis muaj nag los, los nws yeej tsis ntshai. Nws tej nplooj ntsuab zam, nws txi txiv rau caij rau nyoog. Thaum tus pog no nyeem tag nrho ces nws thiaj mam to taub. Es Vajtswv txoj lus hais li ntawd, es nrhiav Vajtswv tiag tiag. Tsis yog nej xwb, tib neeg ntiaj teb. Muaj ib tug poj niam nyob Meskas, nyob Fab Kis teb hu kuv, Nruas Hawj, ua cas yuav hu koj nyuaj ua luaj na? Hu koj tau ib lub xyoos, kuv niam tau mob es kuv hu koj tau tsib lub hlis kuv niam tuag kiag. Kuv niam tuag tau tsib lub hlis no kuv hu koj tau tsib lub hlis hu tsis tau koj li. Koj tsis ntshai tsam koj ua li ko peb tsis nyiam koj los? Tsam tib neeg tsis nyiam koj los? Kuv tias, yog kuv yuav ua kom tib neeg nyiam kuv xwb kuv los tsis txog txij no li. Koj tsis paub tias hu tsis tau koj mas cem los cem, foom los foom, seev los seev na. Kuv nim cem hais tias niag Nruas Hawj no ntshe nws yuav ua txuj hais zoo zoo es kom peb nyiam nyiam nws, peb hu ces tsis tau nws es kom peb chim chim siab li. Koj puas paub? Peb nim cem cem koj hais tias tus Nruas Hawj no tseem ntshai tus huab tais lawm. Huab tais mas tseem ntiav nws tus qhev los saib yus tej nyuag message thiab. Hauv kuv lub siab xav zoj, es yog kuv muaj nyiaj npaum huab tais, muaj qhev coob npaum huab tais ces nyaj kuv los ntiav tau ib nyuag tus qhev los teb nej thiab mas. Tiam sis Vajtswv tsis pub na. Vajtswv cheem tias txhob hais li os. Vajtswv hlub koj tshaj huab tais tiag na. Ces kuv thiaj li tias, koj puas kam kuv hais ib los? Nws hais li hais hais li hais nws tias hu tau koj ces hais kom tas zaum no tsis hu ib zaug ntxiv li. Ces kuv tias koj puas kam kuv hais ib los? Hu tuaj ces yeej yuav xav los koj hais los mas. Kuv nyeem kiag qhov Vaj Lug Kub Yelemis ntawd rau nws tag nrho, nws ntaus ntawv. Ces kuv thiaj li qhia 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 tus no mas tsis ntseeg Vajtswv li os. Kuv thiaj, nws muab nws txais yuav Yexus tag. Kuv hais rau nws hais tias, koj tias koj hu zaum no yog zaum kawg koj tsis hu kuv, tiam sis hnub no koj txais kuv tus Vajtswv ua koj tus Cawmseej, kuv thov ua koj tus phooj ywg ntxiv. Kuv xav xa ib phau Vaj Lug Kub rau koj na, es koj nyeem na, es kom koj paub Vajtswv tiag tiag os. Ua li mas deb deb tim Fab Kis, ces kuv hu mus rau cov tib neeg uas nrog kuv thov Vajtswv puag ta tus viv ncaus no, kuv paub tias nws yog ib tug nrog peb thov Vajtswv, nws thiaj tau peb cov nqe Vaj Lug Kub na. Kuv hu mus rau cov thov Vajtswv tim Fab Kis, nej pab nrhiav ib phau Vaj Lug Kub mus rau tus hu li no, kuv muab tau nws xov tooj tib si, es nej hu rau nws es xa ib phau Vaj Lug Kub mus rau nws. Lawv hu mus na nws hais li no, yuav tsum yog tus Nruas Hawj tuaj cev kiag mas kuv thiaj txais na. Yog tsis yog tus Nruas Hawj tuaj cev ces tsis txais thiab. Kuv tias ok, kuv tas hauj lwm lauj, yog li ko na. Tus pog no yuav dim thiab tsis dim kuv tsis txhaum. Tshuav dua lwm tus, tshuav dua lwm tus. Muaj ib tug hais tias muaj mob, yog ib tug txiv neej nyob Fab Kis teb, tuag tiag tuag tawg tag ib sab. Peb muaj plaub kwv tij na, muaj ib tug ntseeg lawm na, tiam sis tshuav ob tug tsis ntseeg nyob Minnesota, ces tus uas ntseeg nyob California tshaj tawm rau yawg. Yawg tias ntseeg los ntseeg tiam sis rau tus Nruas Hawj tham kiag ib zaug seb puas tseeb tso. Nag hmo xyov leej twg nyuam qhuav hais ntawd kuv thiab. Kuv tias lawv hais ko kuv mus hais tas lawv yeej tsis ntseeg li mas. Yog lauj, yog lauj, nag hmo hais ua peb thov Vajtswv xwb nyiaj hlob thiaj hnov. Lawv thiaj Nruas Hawj yuav tsum nrog peb tham ib zaug. Ces kuv nrhiav kev nrog tham los kuv tsis tau. Thaum ntawd mas kuv xav hais tias yog txhob muaj cov mob kaum cuaj kuv mus kawg Fab Kis teb lawm. Ces mus tsis tau li ces ua ua ces thaum twg thaum twg los yuav tos nrog Nruas Hawj, peb nrhiav cov xib hwb tid mus pab los tsis tau, tuag lawm na. Es tsis tau mus Vajtswv na. Tus no mas kuv kuj xav tsis thoob, ua cas yuav muaj cov niag mob thiab es, tiam sis txawm yog tias kuv mus los nws pheej yuav tos kuv xwb ces ntshe Vajtswv tsis pom zoo thiab na. Es nag hmo xib hwb Ntsuab Xwm tseem hais tias muaj ib tug pog mas nws tus ntxhais tus vauv ntseeg mas, tus pog no muaj li 50 tawm xyoo xwb tiam sis tias nrog tus Nruas Hawj hais, lawv muab tso kuv cov lus mas zoo tiag tiag, tiam sis zoo npaum no tsam yog luag lam tso lam dag. Yuav tsum pom kiag tus neeg es tau tuav tso, es lawv tseem yuav coj tuaj tuav kuv nram hav no no na. Tiag tiag li tsis dag os xib hwb Nyiaj Hlob no. Ces kuv thiaj tias, yog li ko ces coj tuaj tuav los xyov puas ntseeg thiab as. Yog ntseeg Nruas Hawj xwb ces tsis tas ntseeg kuj tau thiab. Xib hwb Nruas nws tias tsam twb tuag lawm, nws los ob peb xyoo lawm yeej tsis nyob, muab cov duab los tso xwb na. Ces nej ntau leej kuj hais li thiab yog, tuav kiag saib puas yog ne, ua cas tiag tiag ne, kuv thiaj ntshai kuv luag thiab. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb es kuv tsuas hais tso tseg li no. Thov Vajtswv ob peb los. Vajtswv, cov Cov viv ncaus ntawm no yog koj cov ntxhais, koj yeej paub lawv txoj kev ntseeg, koj paub lawv txoj kev xav yuav xav tau. Koj muaj txhij txhua, thov koj pub rau lawv, es tej uas lawv ntshaw thiab nco kuv thiab xav tuav xav kov kuv npaum li no, es koj twb pom lawm, es thov koj qhia lawv hais tias yog thiab tsis yog koj thiaj paub. Tsis yog lawv pab no xwb na Vajtswv, kuv los txog no ces xyov kuv cia li ceeb es lawv twb tsis tau tuav kov kuv. Ntxim hlub tiag tiag li, lawv sawv ib nceeg ib nceeg sib tham hais tias kov tsis tau lawm no, kov tsis tau lawm. Es Vajtswv thov koj hlub thiab koj pab. Muaj ib lo lus 40 xyoo dhau los lawm hais li no rau kuv: Tav ntuj no xyov Vajtswv pes tsawg tiam Vajtswv pub ib tug zoo li koj los rau Hmoob ces cia Hmoob tuav Hmoob kov Hmoob yuav, es koj tsis txhob mus ua nyab. Es kuv thiaj nyob li no. Es Vajtswv hnub no Hmoob tuav Hmoob kov kuv ces zoo li kuv rhiab cuag nkaus li rhiab ib tug kab nyuam dej es yog li cas? Es thov koj zam txim rau kuv tiag tiag, es koj zam txim rau peb sawv daws, es kom peb xav tuav tus Tswv Yexus koj lub qab tsho ces peb tuav rawv koj txoj lus. Nyob ntawm Yauhas tshooj 1 nqe 1 txog nqe 5, txoj lus los yug ua noob neej, txoj lus yog tus tsim ntiaj teb, txoj lus yog Vajtswv, txoj lus yog hauv paus txoj sia. Tswv Yexus, ntau zaug peb muaj mob peb niam seev yeeg, koj nyob qhov twg es peb mus tuav koj lub tw tsho, es peb tej mob thiaj zoo hlo. Hnub no thov koj pab kom peb tuav rawv koj txoj lus, es koj kho peb tej mob ntawm nqaij tawv thiab ntsuj plig. Ntawm Tswv Yexus lub npe peb taij thov tej no, Amees. Ok, ces nej cov txiv neej